Chairman, nakwakiira. Kare sebo. Yes, omureebi wa Rubirizi News Center, esaaha egi turi hanuya omu maka ga Chairperson, former Chairperson w'entebe ya kataano omukuru Kisembo Kabega. Twasamu kugira ngu tubaase kugamba nawe aha nshonga zitari zimwe na zimwe. Twamushanga omu maka geye omushaija akagira ati mbwenu obu narugire obu babaasize kunyiha omu ntebe ya kataano ahabw'ebigambo eby'ebishuba nana okuhabisa abantu yagira ati kambe nze kukwata nze kuhinga ahabw'okuba n'omuntu arikukunda eby'obuhingi. Niwe twamushanga omu maka geye nituzagamba bingi munonga kandi tubaase kureeba embeera nk'oku erikutambura. N'obu twamushanga aha kandi turiyo nitureeba ngu ebintu hati ni bingi ebiriyo nibigambwa omu disiturikiti ya Rubirizi kwonka ebirikugambwa nitwenda we nkawe abaase kugyenda omu maisho n'okutugambira omu nshonga zitari zimwe na zimwe. Ijuka turiyo nitukuratira puroguraamu yaitu eya Manya Rubirizi nk'oku yaabaasire kuba neija. Eshaaha egi twafuna chance twafuna omwe ayabaire ari kansara ahabw'egombora ya Kicwamba kandi yaabaire nakiika omu disiturikiti ya Bushenyi twaba tukiri Bushenyi. Tuza kuba nitugambaho nawe kandi abaase kuba natugambira bingi munonga munonga. Nikiba kiri kirungi waaza aha YouTube okabaasa kuba nosakinga okareeba embeera nk'oku erikutambura kurungi munonga munonga omu mbeera zitari zimwe na zimwe. Aha Facebook ni Rubirizi News and Live TV. Wa YouTube Rubirizi News Center. Beitu ijuka ngu enyima waawo tukabaasa kuba nitugamba na bamwe omu bantu abatari bamwe na bamwe. Omukuru tukaba twinemu Sande Kevin, twinemu omukuru Mwesigye, twineho omukuru omukuru Kanyankore hamwe na abantu baingi munonga turikugamba aha nshonga ezikwatiraine na okufuna disiturikiti egi. Bwanyima y'okuzamu omukuru Honourable Honourable Minisita omukuru Kahinda Otafiire obu yaabaire nagyerezaho kureebeka ngu abantu batakafuna disiturikiti ninga shi batakacwamu Bushenyi kusingira kimwe Rubirizi ngu tutakafuna disiturikiti. Erizooba twafuna chance twagira ngu katuze omu maka ga Chairperson abaase kutugambira bo bakakikora bata obu yaabaire akiri kansara arikukiika arikukiikiira egombolola ya Kicwamba bakakikora bata kandi disiturikiti bakagifuna tuta. Reka tumwakiire kansara. Orutaro mukarwana n'orw'amaani ningira. Munonga munonga buzima. Mbwenu ahari abo omuziina banyeta Kisembo David baingi nibamanya Kabega disiturikiti ei twagirwanirira kwonka tutakagirwaniriire nkakiika Bushenyi kukira egombolola ya Kicwamba kumara taamu ishatu. Ebisanja bishatu emyaka 15. Yes. Nabwo taamu ya kabiri nkaba nka chairman w'akakiiko ka Works Roads and Water. Taamu ya kasatu naba chairperson w'akakiiko ka Production Marketing Natural Resources. Ekya kasatu twareeba ngu n'obu twaguma Bushenyi Twatuga kuheereza oku kishemereire, twacwamu twikiriza na bakanserazi bagyenzi baitu kuruga omu masaza agandi aga Buhweju, Mitooma na Sheema twagira ngu beitu ahabw'enki buri isaza ritakuba disiturikiti. Ku tuhikire Bunyaruguru twareeta orukiiko aha isaza narwo orukiiko rukebemberwa Honourable Kabondo abantu bagira ngu disiturikiti tukagishaba ngu Obwire obwo nibwo yabaire ari ari MP. MP, yes, Okay. bagira ngu orukiiko tura ngu disiturikiti tukagibaasa. Tushanga haketwagwa kampini mpango munonga kwegyesa abantu kumanya oburungi bwa disiturikiti twagitunga nitugobamu ki reero twakora kampini. Aho twakora omurimo twaronda akakiiko bantuura nka chairman w'akakiiko ako banteekaho abandi abantu nka ba Kanyakara baafire n'abandi abantu twahika abantu mwenda twaronda disiturikiti. Twaza aha rediyo aha nfu, omu magyenyi turikugambira oburungi bwa disiturikiti. Abantu bangire barikugira ngu twatunga disiturikiti reero kubahenda Omu kwombeka Nyaruju, omu kugyombeka, n'okukora ebindi ahabw'okugira ngu obundi abantu nitubaasa kubateeka emisoro erengire. Twabegyesa twagira ngu ngaha nimuhuumure, twatunga disiturikiti nituza kuganyirwamu. Beitu aho eky'okukira, tukaba nitumanya ngu twatunga disiturikiti nitweyongyera road network. Tukaba twine enguuto nkye munonga omu disiturikiti yoona. Tukaba twine kilometres ana na mushanju zonka. Disiturikiti yoona? Ezabaire ziri omu feeder road. Omu constituency ibiri zoona, Yes. Bunyaruguru na Katerera? Yes. Nangwa obu tukaba turi isaza rimwe ryonka erya Bunyaruguru. Yes. Eki kikaba kiri isaza. Twasanga ngu twaguma turi Rushenyi omu by'engu turagobemu. Amarwaro twasangwa Katureka yatugire irwaro ryayo, Katera bakaba bariine, Choma turiine, Rugazi eruryeho. Kimanyisa ngu twaguma turi Bushenyi tukaba tugana amarwaro gari buri gomborora. Kyonka twamanya ngu twatunga disiturikiti yaitu tukacwa bugana amagomborora tukacwa emiruka nka za seero. Kiba nikimanyisa ngu amarwaro nigaza kweyongyera omu bwingi omu miruka egyo. Yaba created hamwe n'omu magomborora agahangwaho. Kireeta endagaano aha mashomero kweyongyeramu aga gavumenti aga primary na secondary ahakuba policy ya gavumenti kuregira ngu buri gomborora etunge eishomero rya gavumenti rya secondary. Buri muruka gutunge eishomero rya primary rya gavumenti aided. Ago nigo magoba agu turiyo nitukora ki? Nitwenda ngu tutungye twatunga disiturikiti. Orutaro ku twarurwine Mukama yatukwatiraho twarusingura. Rubirizi yaaba disiturikiti nk'omuntu nangwa naagagirwamu ahakuba bakabanza baagiigumisa naaba nka interim chairman kumara emyezi 11. Amakuru mbwenu nk'omwaka gwona. Omwaka gwona. Twahitaba omu karuru aka boona, hangwa nka Kisembo nga district tukagireeta, nibo biratugambira ebi erikukora, mbwenu gyebeho emyaka egi etaano, obitoore gye. Baginkwasa district, nanga natandika naserebuza enguuto ezi tubaire twine enkye, twazigiramu omu bwingi. Ahakuba kuruga district tube turi omu kilomita 200 ahi bari 47 tukahongyeramu enguuto ezindi tuhika omu kilomita 200 zikureebererwa gavumenti ya district. Hati tukutunga sente kuruga omu senta buri mwaka kuzireeberera tukutekaho aba piida mbwenu bari abakukora abakukora aboroberera twatunga n'ebyoma kuguma nitukora enguuto ezo. Twaganyirwamu nangwa twatunga za seed school nka Katunguru ezindi bazituraganisa batabanzire kuzombeka. Seed school Katunguru ekabaho tutakatungire district? Yes, twagitungire. Mukaba mwagitungire mwamazire watandikire na n'okukora? Yes. Eki turikwenda kumanya nk'omureebi wa Rubirizi News Centre eki yaakubaire naayenda kumanya n'ekintu eky'okugira ngu disiturikiti yes omwaka gw'enkumi ibiri na ikumi nibo baagibaheereza kwonka obu bagibahaire nitwenda kumanya orutaro orwe mukaraba mu rutaro ki? Waatugambira okakye waabaire ori kansara ahakuba bari bakatugira ngu disiturikiti nk'oku yaizire hariho ababaire nibakira ababaire nibagiremesa baija harimu na bakansara abagiremiise omu batakwenda ngu ekore ki ebaase kwiza. Hati nkaiwe ayabaasa kuba naarwana nk'oku waatugira ngu okaba nooza aha talk show aha rediyo biiha, nitwenda omu dakiika nkye otugambiremu orutaro oru mwabaasa kuba nimurabamu. Orutaro oru twarabiremu tukakundana munonga orutaro orw'enshohoza. Tukaba twine bajeti ei turikwiha akasente katuyamba kumobilizinga. So kukozesa nk'omuntu noihayo omu kasente aku oine, okugamba rediyo eshaaha emwe tukasura emitwaro nkaaga. Obu tukaba tuza aba Radio West niyo niyo tukoreraho campaign. Hakabayo n'ebimeeza birikuza omu hoteeri ya Pelican Hotel eya Meya Tumwine. Nitukoramu enanka buri wiiki hakazayo ebimeeza. Reero ozeyo oza kushoborora abantu oburungi bwa disiturikiti, akashuumizi aku twine, ebirikutusaasa, oku twakugitunga, oku twakubirugamu nk'ebyo. Omu kushohoza kumwe oku twatungire, baba abantu bagira ngu waaba nkaine ijuka orunaku rumwe esente zikatuhwaho, nkaba nyine pick up yangye nagiguza yahwera omu wiiki ishatu zikaba zakozire ki? Pick up eka eri Hilux, Datsun. Datsun eka Datsun yangye nkagiguza sente twaziteeka nkahi omu kukora kampeyini. Ahabw'omutima gw'okukunda. Naguza emotoka na disiturikiti neeza kungasira ki? Nyowe kumanya nkuba namazirwe nka na Wamaze kureeba hare. Amatsiko nareebire ngu n'obu twaguma Bushenyi emyaka magana angahi tituritunga buheereza nk'oku kishemereire. Ahakuba Bushenyi ekaba eri mpango kandi oijuke nkakiika ebisanja bishatu nkugyeza okurwana nkureeta obuheereza bucwamba ndeeba cwamba n'okubwiseyo cwamba nkangyerezaho actually ahabw'okuba nyowe nkaba naherize kutunga byona ahakuba buri muruka Kicwamba obwire bakaine hati esaaha egi mukagihamu egombora zingahi? Kicwamba ekarugamu egomborora abiri. Obwire ekaba erimu? Ekaba Kirugu na Kicwamba. Na Kicwamba, okay. Hati ekaba amagomborora angahi? Hati ekaba amagomborora abiri. Kicwamba obwire obu ekaba eine emiruka eshatu yonka. Ekaba eri Kirugu nk'omuruka, Kicwamba hamwe na Rumuri. Okay. Kwonka egi saaha na Kicwamba ei twarugireho ekakureetinga omuruka endiijo ensya nk'ogwa Kataara, Nyakashozi, Na nabona ora ngu ekaba eri egomborora mpango. Ekaba egomborora mpango. Tugyende omu maisho. Yaaba ekaba egomborora mpango. Hati eky'amaani munonga tukatungamu kusanga bamwe omu bagyenzi baitu abanyarubirizi bakaba nibagira ngu turabaasa ki district. Twine kukora akakuyege omu ba Kirinju. Tukaba tweta orukiiko rwa ba Kirinju, ba Muzeeyi Bamugaya, ba Muzeeyi Katugano, ba Mustafa Kabugumira, na ba Muzeeyi Hosea Kanyaruguru kubakoramu kampeyini. Kubasobora ekya district ku twabasoboriire bakyenga batuhagira kimwe. Twahurira bagyenzi baitu aba Kampala bakugira ngu tumara abati district aba bariya bakutwenda tukaruga aha nyowe nafire. Masiko. Natebeka ekihandiiko kyangye twabugana abanyakampala boona ahari Regents Hotel. Obwire obwo omwami Kasigwa Tommy yaaba ari manager nimusiima akatuha omwanya gwa busa. Abanyakampala boona baiza. Then twabashobora, twabashomesa, twatunga disiturikiti hariho amagoba aga n'aga n'aga kandi nitugibaasa ahakuba twine eki, twine eki n'eki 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 n'eki. Obwebembezi tukizumba kandi nibagira twatunga disiturikiti niwe araagyebembere. Kasita turi omuntu arikubaasa kukwata disiturikiti. Batakureeba. Nti kasita obwebembezi bwe noija kububaasa nti abantu bareetsimba batoorere ou barikukora ki arabeebembera. Ekikuru disiturikiti yaaba ekozire ki? Yaabaho. Ninsiima abanyakampala ku twabasoborire abu mbataza. Baatuhagira bagira ngu ngaha kandi mazima kihikire reka ruguze kuri eki ebe district. Yes. Twarugayo n'amatwengye mingi tuhika kunuya abantu twabashoborora mbwenu eka eri kampeni nanka tukatuuza kubuririza aba nka omuntu afiire ngu tuze kuburira engyeri tuze kuza aha nfu kuza kushoborora abantu aha magyenyi ogwo atategyereza kaadi. Okora ngu nanka aine embaga, mbwenu owakyaaba akaruha speed. Ozayo. Ozayo. Obu obu transport amuteekamu sente Transport zanyu. n'eyaawe, otwa n'okutwa mpaka n'embaga manya nokukoza nokoza manya kugira ngu bareebe ngu ori part of them. Otwa n'okutwa, reeba ku akadaara okasaba, MC omukoraho obumwe mpaka Ate ateera enduuru nibakoreza akanya ako. Akanya akanya, osoborora abantu Rubirizi ahi turi, twatuga district nkoku ahi twakuhika. Oburungi buri omu disiturikiti n'akaro kari orutaro rw'amaani munonga. Tukora orutaro kwonka Mukama rwona akaruturabyamu twarusingura. N'abe Batwanga baika baashemererwa bwanyima kutandika kutura disiturikiti. Yes omureebi wa Rubirizi News Center kandi nakugira ngu nobaasa kuba notufollowinga aha YouTube, aha WhatsApp na n'aha Facebook hamwe na n'aha radio na n'aha TV okureba ngu twabaasa kuba nitugyenda omu maisho na n'okuba nitukuheereza nakugira ngu turi omu maka g'omukuru former chairperson ahabw'entebe ya kataano kandi omwe ayazirwineho ayabaasa kurwaniira Rubirizi disiturikiti okureebeka ngu ebaasa kuba negyenda omu maisho. Yagamba ngu akaguza emotoka ye yaabaire nakira kukunda munonga Datsun Hilux Sahara obwire obu nikwo twakira kuzeeta ahakuba ekaba eri pick up eine eky'omu maisho kyonka kandi eky'enyima kitariho. Kwonka nooreeba ngu obwire obwe sente zikaba ziri nyingi ezi yaabaasa kuba naaguza emotoka ye kandi ei yaabaire nakira kukunda. Nk'oku twaba twagambire ngu n'omuntu omuhingi. History ye nayo turiija tufune chance tumubugane abaase kutugambira gye envude yeye. Twaba twafunire chance y'okwija kugaruka kunuya. Kwihaho eki tukwenda kumanya, omu bwire obu nitureeba ngu harimu district nk'oku yamaze kugirobinga, nitwenda atugambire district nk'oku yagirobingire, nareeba ngu eriyo negyenda omu maisho ekigyendererwa kyabo bo nkabo bariyo negyenda omu maisho ninga ebi bariyo nibatebekanisa kugira ngu bibaase kuba nibitambura omu maisho nk'oku bariyo nibakyenda ninga biriyo nibigaruka enyima. Ahabw'okuba nitureeba ngu hariho enguudo nyingi ezi yatsigire yakora n'ebintu bingi ebi yatsigire yakora titurikumanya bikiriyo nibyeyongyerayo puraani ei yaabaire aine eriyo neegyenda omu maisho ninga biriyo nibisiisikara. Chairman, nituhurira kumanya ku oine ebintu bingi ebi wabaasa kuba Webale noorobinga. munonga. Amazima gari ngu nk'omuntu wegyesa aine akasaaso k'amaani munonga buzima ahabw'enshonga bingi ebi twetire omu puraani ngu nibiza kukorwa kuragira omu ofiisi byagumaho. Eky'okureeberaho, tukaba nitumanya ngu buri mwaka ninga buri myaka ebiri nituza kuguma nitwongyera aha nguuto kuzongyera aha za disiturikiti. Kwonka kwiha nduga omu disiturikiti tihariho kilomita n'emwe erongyeirwe aha nguuto ezi naatsigireho. Guma ogume ozireebere ozireebe hati omu ofiisi enguuto zoona eza feeder road ninga eza gavumenti ya Rubirizi nkaba mba ntairemu ab'orubeerera ningasaba kuzikora amabufuka. Noomanya gavumenti neekuha esente ez'okukora amazita, kugura za oyiro n'okushashura abakozi n'ebyoma by'okushara enguuto. Kwonka neemanya ngu buri ruguuto tirurikukora byoma byonka, n'erikwetaaga emikono, abokufuka n'obuhoro kushuusha emihanda n'okugura emifuregye. Ku yaaruga omu ofiisi bakabeemereza kumara emyaka egi ebiri. Ninsaasa munonga ahakuba sente ezo niziiza buri mwaka kandi ziri conditional. Sente ezi nibagira ngu ziri conditional ahabw'okukora kushashura road gangs. Nizo ziri nka zinga ezikuza buri mwaka? Eza eza feeder roads. Eza feeder road egi saha tinkuzimanya kwonka nimanya zona eziiza oba yiza million emwe oba million ikumi kwonka zo government nesindika esente ziri conditional kukora aha murimo ogwe kuza aha road gangs kukoramu omu Amakuru g'ekizo buri mwaka niziteeka buri mwaka kuza eza road niteeka gang. kandi ziri conditional ziri nk'okuza ez'omusaara gw'abakozi. Ne must kora ngu nizizooka. Niziiza. Kwonka emyaka ebiri eyabandize, omurimo ogu tigurakozirwe. Ku naizire kubuuza, ngu zikaba zifiire munonga, so baasaramu bagura amazita, baasarasara oruguuto. Kasi esente zikaba ziri conditional. Road gangs basibwe nibaba basayiningiire. Kare kireetsire enguuto zaafeera kimwe, ahakuba oruguuto waaruihamu emikono nirushoba. Egi saaha waaza omu nguuto zoona omu disiturikiti torikwikiriza ngu niziri omu gavumenti ahabw'enshonga ku nagiire omu ofiisi road gangs baabemereza enguuto zaafa nanka heka ezo egigwire n'ekindi nanka. Zoona pe ebiroto na four wheel Tikufiteemu. Kandi ku ndeebire mbiine akamotoka kangye kakye ka Corona aku mbiire nintamburiramu, nkareeba kare enguuto ei ndikuzaho tihariho buju. Ntikangura nanka ntikangura double cabin nanka na four wheel. Kirimani. Nayo nayo eremire. Nyine kuhika gye hati tikurengaho. Osanga oruguuto kiri nk'eki mbwenu guri guri nk'omusiri. Omureebi wa Rubirizi News Center. Ekindi kwongyeraho, naanye ngambe eky'enguuto. Ekiro ekirikunsaasa munonga aha muntu wa butoosa ou twarwaniriire yaabaire naatubuuza turateeka emisoro ekaturemerera tukugira ngu tikiribaasika. Twagira tuti omu ofiisi baaza baateeka omusoro gwa mangu mangu ngu nibenda buri muntu weena ou barasanga aherekire omwana ase emitwaro etaano. Ka license. Omu bwire obwo kikaba kitariho ekyo? Obundi nibenda ngu enkurakurana ebaase kugyenda omu maisho. Yes, ekyo nikikorwa nangwa ni kirungi enkurakurana kikora obanza mbugira waza kukama nankani Ente. ente oreeba yaaba nebaasa kukora ki nebaasa kukamwa. Hati omuntu wa butoosa akayagira ngu tatuga district ngu bakumuteeka omusoro. Ijuka bakamwiha omusoro gw'omutwe ogw'emitwaro ebiri. Ogwo gumuteze enduru Gumuteze enduru. ogwo nasiba nayesereka omu kishaka. Hati wagira oti hati omuntu asasure emitwaro etano it's okay asasure kwonka nazo kandi nibahinguza tibakubiteka munkora bakazihinguza ngu buri muntu asasure kwonka zikasorozebwa. Omureebi wa Rubirizi News Center turiyo nitugyenda omu maisho eki n'ekicweka ky'okubanza twaza kuba tuhumwireho ijuka ngu aha kamera twineho DJ Longs hamwe na Muzafaru kandi hanu ndi Kyeri Ramazan na n'omugyenyi ou twabaasa kuba nitutayayisa ou twabaire tutakatayayiise omu puroguramu yaitu egi. Reka tuhumure kakye tuze kuba nitugaruka.